Il était une fois, dans une ville danoise où les pavés luisaient de givre et où les cheminées crachaient des volutes de fumée dans le ciel gris, une boutique de colporteurs se dressait, ses vitrines illuminées par des pots de confiture, des meules de fromage et des mottes de beurre, ses étagères un trésor de délices quotidiens. Le colporteur lui-même était un homme au visage rond avec un sourire rusé, son tablier taché par le commerce du jour, sa voix un aboiement tandis qu'il marchandait harengs et savons avec les clients. À l'étage vivait un pauvre étudiant, sa mansarde une caverne de livres et de bouts de chandelle, son manteau râpé, son estomac souvent un tambour vide, mais ses yeux scintillaient du feu de la poésie et des rêves, sa plume dansant sur des pages de verre pendant que le vent hurlait dehors. Entre ces deux mondes virevoltait un lutin, une petite créature vive avec un bonnet rouge et un sourire malicieux, sa demeure le grenier du colporteur, où il vivait depuis des années en échange d'un bol de porridge nocturne garni d'une grosse noix de beurre, un marché conclu avec la femme du colporteur, qui connaissait les vieilles manières de satisfaire ses êtres. Le lutin adorait la boutique, sa chaleur une étreinte contre le froid hivernal, ses odeurs une symphonie de sucre et d'épices, ses richesses un terrain de jeu où il grignotait une miette ou chipait un raisin quand personne ne regardait. Il dansait sur le comptoir après la fermeture, ses petits pieds battant un rythme joyeux, son rire un bruissement dans l'ombre, satisfait de son sort, jusqu'à une nuit où la curiosité le poussa à l'étage, attiré par le vacillement d'une chandelle et le murmure de mots dans la chambre de l'étudiant. En jetant un œil par le trou de la serrure, il vit l'étudiant penché sur un livre usé, ses lèvres remuant tandis qu'il lisait à voix haute un poème, s'évertissant des récits d'amour et de désir, d'étoiles et de tempêtes, son rythme une chanson qui remua le cœur du lutin comme une brise dans des feuilles oubliées. Les mots l'enveloppèrent, une magie plus riche que le beurre, plus profonde que la confiture, et il se pressa plus près, son bonnet de travers, ses yeux écarquillés, ensorcelés par ce nouveau trésor qu'aucune cuillère ne pouvait goûter. Les jours passèrent, et les visites du lutin se multiplièrent, sa loyauté déchirée entre les conforts de la boutique et la poésie de l'étudiant. Puis vint une nuit de chaos. Un incendie éclata de l'autre côté de la rue, les flammes léchant le ciel, des cris perçant l'obscurité tandis que les habitants couraient avec des seaux. Le colporteur et sa femme se précipitèrent en bas, agrippant leur or et leur argent, leurs cris stridents de panique, sauver les marchandises. Mais l'étudiant apparut, ses bras serrant ses livres, son visage calme au milieu du tumulte, la poésie sa seule richesse. Le lutin, pris dans l'agitation, se rua dans la mansarde, s'empara du précieux livre de verre et fila à l'abri, son cœur battant non pour les biens du colporteur, mais pour les maux qu'il avait conquis. L'incendie épargna la boutique, le danger passa, et la vie se calma, mais le lutin resta avec l'étudiant cette nuit-là, le livre ouvert entre eux, ses pages un pont de merveilles, le porridge oublié dans le grenier en contrebas. Le temps tourna, et le choix du lutin le rongeait. Il se faufilait parfois dans la boutique, attiré par l'odeur du pain frais, l'éclat d'une noix de beurre fondant dans l'avoine, sa vieille joie le tirant contre la nouvelle. Un soir, il se percha sur le comptoir du colporteur, son bonnet à la main, et soupira « Je suis partagé, n'est-ce pas ? Ici, c'est la belle vie, ventre plein, pieds au chaud, mais là-haut, c'est autre chose, quelque chose qui chante dans mes os. » Le colporteur, essuyant un pot, gloussa « Reste là où le porridge coule. Petit, la poésie ne te nourrira pas. » Pourtant, le lutin remonta à l'étage, la voix de l'étudiant tissant un nouveau sortilège, et il restait jusqu'à l'aube, déchiré entre le tangible et l'éthéré, son bonnet un pendule oscillant entre deux mondes. Le printemps vint, puis l'hiver à nouveau, et le lutin dansait sa danse, ne choisissant jamais tout à fait, une créature espiègle prise dans une énigme. Confiture ou poésie, beurre ou rêve. Si vous passez par cette boutique aujourd'hui, dit-on, là où les vitrines brillent et le grenier craque, vous pourriez entendre un gloussement, l'écho d'un lutin, pesant encore les délices de son cœur.